Sorry guys, tei chwng phoroni video do, chwng video khlaimani ta. Bosi mwkhang se pura kaliyo, zoom wngwi thango, se siya chwng. Hai se hwnkhe sai tonglai ha, bosi mwkhang se pura kaya. Hinkhe hai phano naibai di ta nirok. Skip rok khai ta rwbai di. Mwkhang nukjaya phano. Norok chini eko hospital ni kahini tini khwnanai, tabuk na naidi skip khaiwi. Kubui nwng ba hospital ni kahini sai khwnarwnai hi sajak hwn ble comment khaibai o ano. Imon ta. Oh. Baba ni lulu sila lang. Baba ni lulu sila lang na. Khi di, khi swlai lai di. Khi la hwnkhe hai hai khi swlai lai bili. Hwnkhe chini samung pailaiya na baba. Kosto wngjakna rwngthimani. Kosto wngjakna rwngthimani. Pudri sorry ra pudri pudri. Pudri de hok. Abo kwchwng khe swlai rok phila hwnkhe, tisra ha tong hwnkhe hai hai khi se bro khe khi phio na. Swtwi la hwnkhe bo khi kokjak. Khupui la hwnkhe bo khi kokjak. Baba rw de. Tama se khi kwrak wng. Tama se khi kwrak wng nwng. Abo thwiba cholo hamle. Hai tongra nai. Duita, tinta, charta, pasta. Thuya khe na baba. Baba. Nahor liya. Nahor liya. Ayang se, biyang kacha kacha. Lo, lo khna nai, mokol, mokol kaham, mokol kaham nukya kho ba, abo nukna bagwi. Guys, comment khai sabai le. Buma no de sol bupha no hinai bagwi de. Ano solo hai de. Ano solo naithuko, bupha no sol khe naithukya ma sing khamu. Camera gana o talang maya, tang himala. Flashlight rwjakni bagwi aswk gana o talang ya mobile. Naigadi, naigadi, naigadi. Naigadi, dekho na, dekho na, dekho na, guys. Dekho na, dekho na, guys. Ye kya hai? Dekho na, guys. Lok, lok, ni chong biasan. Heng lo, lo khna nai. Thangma tongo jabu, bo masa bai sipa laiya. Dekho na guys, dekho na, rok lai gra baba. Dekho na guys. Eh baba, belum, belum, belum. Belum. Bablo. Nini bumang mani experience hai khna de. Bablo. Tano. Inda hai hakka. Titampo. Ma beraya. Ma tongthokliya. Muila. Ha? Muila. O ma, mui ni khobor ta sadi. Kuphur ma, ma, ma samani lengnai ha. Tei koyek mas belai hai da, ase bai ang bo haino swprak sinai. Koyek mas ya, 6 mas. 3 mas jora rok ba sinai tongkha. Hapheno 6 mas regular chakhe, onek kaham wngnai. Hi, hapheno 3 mas ni thai khe, o chwng chamani haino kisa misa ko, mano chani thok rok no. Baba ro baba pura aswk ma sinai. Hapheno sotwi la kisa bat ma gonai. Olo. Olo wngkha. Buma wngmani khatta, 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 khatta. Olo wngkha jaundice rom painai. Picnic rok bo ma thangliya. Tamni o Happy New Year picnic rok ma thangliya. Nela bakha aswk tong. Wngkha ta. Ani babu lo akol kaham se. Dud apongwi tongkhe se wngkha. Akol kaham se. Bwsala masa. Bwswk kg rok kanai khe swi tabukna. Nala tam jano kha, kha asujak. Buto hakhe asujak, buto mwtai hakhe. 1.5 mas ni tika rok phuru boni kg surai nai sinai. Bwswk rok wngkha. Bo achai phuru 3.5 kg, thik thik pura. Ih, khwtwi. 3.5 diba? Iya. Sonography khai phuru. Oh, 8 na? 8 na? Tin, ha? 8 aphuru, 3.8. 3.8 si. 3.5 bla. Obo kagos o. Iko naidi. Khana phungnai ani duty. Mo bebak khi mang. Khi bai swtwi bai. Daily phungnai routine mo. Ani baba lo, baba lo. Bo hai rok khe achai par wng jala hai de. Haiwana wani baba luno. Ang sata bini phuru delivery phuru bini hinkhe kok modo delivery. Ang si ani si ani delivery si joto ni sai last o. Ma joto ni sai last aphuru aphuru caesar khlaijaknai aat jona. Abo se do khnadi. Bini khaijak phuru bohok trat khe radrok. Abo se current shock cha thangma khe. Bono tak phano muitu ma hai khe sakti ma kai phaio. Aphuru se bahai khe par wng paiha. Current se pura shock cha thang paikha bini phuru. Current bo kwrwi si o jaga o, twmani bo tang current si kwrwi. Generator rok pha rola si ta, current thangwi phainai jat phano. Bo se current thangwi rw rw ha. Bohok ramani khwnai si tong na. Hani pur para khwnai si tongo. Wa mayo kirmani. Kirmani. Tabuk se ang hai, hai khe mwnwi philik phala khe sai tong phano aphuru o ma. Hai thwila ha tini re hima tong sio. Aphuru bono torch se bisi mobile ni torch light. Pura sinamani hai wngjak. Yang borok bo o caesar khlaijak ya, o rajak ya hinkhe borok bo bathagwi tongkha mo current thang phuru. Yang ordek rajak hinkhe ba office current thangwi rw hinkhe ba hai borok si borok o tamo hosna sa swrwngliya kaham kaham khe omo yang yakung ni yakung yang bwchang simi yang tola hinkhe choliya choliya wngnai jak khe rwijak do paralyze khe hinkhe yang saka le yang bwchang simi yang saka bokhorok ni thum khwnai tong bwle khunju rok yakung yak rok choli yak rok choli tongo hinkhe ba. Borok kok sama rok khwnaui hai kirilamani current thangwi roi roi borok se hai light ta bwdi light ta bwdi hai uanajak lai light ta bwdi light ta bwdi okhok lai tonglai khe ba he Bhogoban roi okhok lai tonglai hinkhe ba hai oh my God roi hinkhe ba borokni kok khwnaui si yang pressure bari lo ani belai eh tamo swtwi rok ang ba kwphaui. Kisa nang kha. Nang kha, nang kha. Nang kha, nang kha, nang di. Nang ya de. Nang khai ko, oro. Oro bo kisa. Oro bo kisa. Tola si. Kisa nang di asa. Mo se hai, borok se, oh my God, rohi hai Bhagwan rohi holai kirilai, hai battery ro hai jar bisa se phai bai lo. Omo sijak khlaijak hai borok bangma mosto hai sika pura sira mani hai khe hai battery baire tongnai rok hai battery phai hai se phai bai lo. Hinkhe ba battery, mobile battery bai si chwrai achai rok lai sio ani phuru. Nini pura caesar okomani paimani 4500 tamo kha. Age. He tei si wngkha, pangsa ba se wngkha. Chwrai, chwrai achai masa. Abo se chwrai hwnkhe puila tongkha. Hwnkhe bai bono tuphuru o trolley hai kwrwi da. Aphuru ang bono hai khe dagri pato. Aphuru se o wa twijani no nugwi nai. Abo to koi teibo kwthwi rok twijaknai hai. Abo nugwi nai. Mama kap kha aphuru. Ang bwle no aphuru tei siliya tongma wng pailang ta. Tei siliya wngma hai. Aro sio, aro siya wngma hai ta. Kirimani si. Bo si bo kaui tongkha aphuru. Ama tirok kaki tirok salaio. Ama tirok kaki tirok bo, bo kama nugwi no ma kalai lang kha. Ama hinkhe to puila ni simi kaui tong phu. Bo buini se kwbangma kha kula ha. Buini se swkang kamani se buini se last jora ma kajak la ha ama no. Nang se dikha. Omo ang le buini se last o sijak khaio jaga hwnkha ba. Hai ma kabai hamle kharsu suki tongmani se katha sagra di. Tongmani se katha. Ha? Tongmani ka. Wngkha, ses, paikha. Tongmani ka sagra di paya khu. Oh. Kwthwini, kwthwini trolley. Bosi? Bosi ang le chwrai no si aphuru horo tus nukliya na ang se phala phadi. Tei ni ayo si chwrai, tei ni ai phungai ni, phungai se singya. Dipor hayo si chwrai nini bwsai tongkha roi bai jago. Horsa bwsa busu ser maliya, si si saliya. Thuma le thumani. Paikha. Bahai khe par wngma. Tei tongkha kahini hapha kwbangma sabai maliya. Oh my yo. Kiru, kiru. Bye, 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 bye. Caesar no aram, aram he hwnbai teo. Boroni aram. Kosto si kosto. Phungai aiwi bachai naigra di. Phungai aiwi bachai nai. Oh my yo. House kus kaphai maliya samani kwsa. Ha le thwiwi bachai phai phimani kwthang phai phima hai se ma tong. Thwi bai ma ba ha kuk si si ma ha si. Kubui no waisa phano nini viewers rokno subscribe khaijak hwnwi saya ko, sa tabuk. Borok hai naithokjak khe chajak khe khaila thu aswk. Joda bodo sigi saya lachiu. Ayang nasik di bono last. Omo. Abo ayang nasik di. O Caesar khaijaknani swkang kwbwini twi sa se ma nungya, mai twi ma chaya. 2 din ble na. Ha twi kangmani horo hai ayu moyu khe yak Twmale, 2 din na, 2 din ble. Caesar se swkang 12 ghonta. Hwnkhe aboni pore bo haino 2 din. 1.5 din. 1.5 din ba? 1.5 din. O, Caesar khaijaknani salsa swkang 10ta ni simi salsa twi ma nungliya ang. Hwnkhe teni dino o khaijakmani, Caesar khaijakmani dino bo, teni dino bo horsa ma nungya. Hwnkhe teni din biporo se ma nungo hwnkhe 2 din ya diba? Hapheno aswk 2 din katliya. O, sidi sidi ya khe. O ama hai, twi bophuru ma nungsina, twi bophuru ma nungsina, hai si oroni nurse no ma swng tong si, hai kangmani totara rapra, totara rapra wi, thwk thwk wng tong ha si, twi ma nungya kho, hi tus nung rw jaya. Khar susuma khe, twi khang si de, hi sawi, oroni nurse bai, twma bumung sakha, bumung pok kha, botol bumung thubai kisa sa khe roi rwjago, bwsa si, hai bwslai si doro si. Kosto wngo, Caesar rok le. Tei kwbangma tongkho sabai maliyo. Tini bagwi aswk no ha jotono good night. Good night hwnwi baba. Bon bo si twma aro.